Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali hadir untuk Anda channel Bunda Hamlah. Halo, apa kabar Anda pada hari ini? Saya harap hari ini Anda selalu diberi kesehatan serta rezeki yang berlimpah serta barokah. Di kesempatan kali ini, kami akan menyajikan video yang berisikan tentang manfaat dan juga kegunaan dari daun sawo untuk mengobati penyakit flu dan juga batuk. Namun sebelum memulai video ini, terlebih dahulu saya ingin meminta dukungan terutama untuk Anda yang baru saja bergabung dengan channel kami. Saya minta dukungannya agar channel ini dapat terus berkembang. Caranya sangat mudah, Anda cukup menekan tombol subscribe serta tombol lonceng sampai terlihat seperti berdering, dan dijamin Anda pasti akan selalu mendapatkan notifikasi video-video terbaru dari kami. Sahabat YouTube, jika pada saat ini mungkin Anda sedang menderita penyakit flu serta batuk dan kebetulan Anda kehabisan persediaan obat, Anda tidak perlu risau, Anda cukup memanfaatkan kandungan yang terdapat dalam bahan-bahan herbal terutama daun sawo untuk membantu menyembuhkan penyakit flu dan batuk Anda. Bahan-bahan yang kita butuhkan sangat mudah. Pertama-tama siapkan saja 10 lembar daun sawo, kemudian 3 siung bawang putih yang sudah kita kupas kulitnya, dan terakhir Anda juga bisa menyiapkan 1 ruas ibu jari jahe yang sudah kita kupas lalu kita geprek. Untuk bawang putih Anda cukup mengirisnya saja, dan Anda hanya membutuhkan 3 siung saja. Anda iris-iris tipis. Lalu setelah selesai, ketiga bahan ini bisa Anda rebus dalam 3 gelas air dan biarkan airnya menyusut, hanya tersisa menjadi 1 gelas saja. Setelah tersisa hanya 1 gelas saja, kemudian Anda bisa menyaringnya dan menuangkannya ke dalam gelas yang masih bersih, dan setelah itu minuman herbal ini siap untuk dikonsumsi selagi masih hangat. Kemudian untuk mendapatkan hasil yang lebih maksimal, Anda bisa mengkonsumsi minuman herbal ini secara rutin setiap hari, sebanyak 3 gelas dalam 1 hari. Dan insya Allah, penyakit flu dan juga batuk yang Anda derita perlahan-lahan akan segera sembuh. Nah, sahabat, sampai di sini dulu info yang bisa saya berikan untuk Anda tentang manfaat dari daun sawo, jahe, dan juga bawang putih untuk mengobati penyakit flu dan batuk. Semoga bermanfaat dan selamat mencoba. Dan jangan lupa untuk menekan tombol like-nya jika Anda menyukai video ini, atau share video ini ke semua teman serta saudara-saudara Anda. Akhir kata saya ucapkan terima kasih atas segala perhatian dan juga dukungan Anda, dan jangan lupa untuk selalu menantikan video-video terbaru dari kami. Sampai jumpa dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.